Bi video mɛ guic, jɛn dämandan Simon Buay. Go̱o̱r ɣöö dee yɛn li̱eŋdiɛn, dee yɛn kɛ liŋ kɛ ɣöö ɛn Baibol ɛ kuɛn kɛ. Bum nɛy ti nyin ŋuan kɛ ɣöö nɛnɛ ba luäŋ kɛ kuën. Nɔ dämandan Simon Buay. Ro̱ŋ kɛ kuën kɛ thoŋ Nuäär mɛ ro̱ŋ. Yɛn ni diaal bi jɛ liŋ. Bia cu liŋ kä bia cu share ɛn video mɛ yɛn ni kɛ yɛn diaal. Kɛ ɣöö bɛ cu cop guäthni diaal. Mɛ ram dɔ̱ŋ ci video mɛ dee nɛn. Kɛ ɣöö bɛ ɣöö nɛn bia cu jak ɣöö bɛ cop ɛn diaal. Bi Simon bɛ cu tok. Ya, jɛn guɔdɛ. Ci lar tɛ biakɛ mal, biakɛ mal, biakɛ mal yɛn i̱ diaal, mɛn kɛ diaal. Tin ci ruac mi liŋ kä däman ram David Bol Dɛŋ. Ɣöö jɛn ɛn man ni Simon Buay kiɛ Buay Bible kä Nuer Youth for Peace and Development. Ɛn jɛn ɛ. Mɛn go̱o̱n ɛ ben i̱ lat run wanɛ tɛmɛ thaak wɛr ɣöö mi tekɛ jɛn da̱a̱r ɣöö kä nɛy kɛ gua̱a̱r run waŋ caŋ da̱a̱r kä Gambɛla Ethiopia. Ci nɛy ni nhɔk kiɛ ci mɛn kä ti ti nhɔk däman an David ni nhɔk ni ben i̱ ciök tia̱a̱ wanɛ mɛ ciök da̱a̱r ɣöö kä ben i̱ lɔ kuɛɛr i̱. Bi ram mi liŋ kɛ bɛɛk rɛw liŋ kɛ kɔn diaal la kɔn ril. Ɛn jɛn ɛ. Kɛ ci kɔn te gua̱a̱r tɔt jɛ kɔr ci lɔcdan tɛth. Mɛn go̱o̱n ɛ ben i̱ kuɛɛr i̱ tëë kä ɣöö dhi̱th ruɛl ci ɣöö jɛ rut kɛl kɛnɛ ci ɣöö jɛ da̱a̱r wet rɛw. Ciök da̱a̱r rɛw tɔ̱ go̱o̱n ɛ bi yɛn kä liŋ ce̱tkɛ kui̱n ba kuɛn kɛ. Kɛn bä ruac kɛn kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tëë ca tɔ̱m wun mi cɔal i̱ Moses ɛ Kuoth tëë wëë kap ji̱ Israel tin yiɛn kɛ rɛw jɛ. Ciɛ mɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛn kä America mɛ bä kä wi̱i̱ Africa tekɛ ŋuɔ̱t ti cɔal i̱ state law ti ca rialikä kɛ ŋuɔ̱t tɔ̱ mi ca kɛ däk la kua̱r ɛ gak. Kɛ ŋuɔ̱t ti kɛn i̱ ca käm kuäär ni Moses ɛ Kuoth. Kä ciök jɛ rut kɛl bɛth wäär ɛ wä a wä ni kɛ jɛn dee kɛ rɔ dhieec. Ca tha̱a̱ny ŋuɔ̱t cieŋni ti jiäk. Ni da̱a̱r ɛ wä ca ram mi bi lɛ duäc kɛ wä ja̱ŋ ɛmɔ kɔk jɛ kɛ yio̱o̱kɛ. Mi nyieny wun da̱ŋ rɛw kä bikɛ ciek mi rut thiäm bi ciek gat ka̱m raar kä ka̱n ciek muny bɔr mi dɔ̱diɛn kä mi ni gat raar. Ba ram ɛmɔ moc kɛ raam kɛ pek in ba go̱r cɔc ciek kä jɛ. Bɛ col kɛ pek mi bi kua̱r luɔ̱k ni jɛ car. Mi wëë te bɔr mi ca la̱th puɔ̱ny ciek bia tëk ku col kɛ tëk kɛ waŋ kɛ waŋ kɛ ley kɛnɛ ley kɛ tet kɛ tet kɛ ciöök kɛnɛ ciöök. Buɔt waŋä kɛ buɔt waŋä buɔt kɛ buɔt yat kɛ yat. Mi wä raan ja̱ŋdɛ yɔt waŋdɛ bɛ muɔ̱t mi ciek kiɛ wut. Bɛ ja̱ŋ ɛmɛ päl wä lɔrä kɛ kui̱ waŋdɛ. Mi cɛ ley ja̱ŋädɛ ɣar piny mi yɛ wut kiɛ ciek. Bɛ ja̱ŋ ɛmɛ jaawä baaŋ kɛ kui̱ liɛɛy mi cɛ ɣar. Ŋuɔ̱t gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r. Mi wä thäk wut kiɛ ciek yeth bɛ tho̱ŋ ba thäk näk ca ri̱ŋ tha̱a̱k bi cam. Ci lia̱a̱ ram ɛ bi pɛn wi̱i̱ gua̱n tha̱a̱k. Kä mi ca thɛk ɛmɔ ŋa̱c i̱ yɛth ɛnan ɛ wän kä ca gua̱n ɛ kɔn la la̱r kɛ nhiam i̱ thäk di ko yɛth ɛnan i̱ ŋam ni a yieen kä thilɛ mi cɛ la̱r thi̱n. Mi wä thɛk ɛmɔ wut näk kiɛ näk ɛn ciek ba thɛk ɛmɔ bök ɛ pɛm kä ba gua̱n tha̱a̱k näk. Mi wa gua̱n tha̱a̱k thiec kɛ mi luɛl rɔɔdɛ kɛ jɛ bɛ dhil thok mi pek in ca kuëë wi̱i̱dɛ kɛ kui̱ tekädɛ ɛ kua̱r. Mi wee yieen ɛ garan kiɛ nyaran ba la̱t ni kɛ jɛ la̱t ɛmɔ. Mi wä thäk yieen ɛ ja̱ŋ mi wut kiɛ ciek bi gua̱n tha̱a̱k gua̱n jäŋ ɛn ɛmɔ ka̱m yi̱w di jɛn diɔ̱k ba thäk bök ɛ pɛm. Mi wä raan pul wä tet ɛ bɛ pa̱t ɣööŋ ɛ bɛ kään cɛ wi̱cdɛ kum. Mi wä thäk kiɛ muul pɛn thi̱n bi gua̱n puɔl cuɔt bɛ gua̱n lɛɛm wä yio̱w bɛ li̱ny ci li̱w cuɔt duundɛ. Mi wä thäk ram thäk ram in dɔ̱diɛn näk bikɛ thäk in tëk kɔak bi kɛn pek unity in thäk kä nööŋ da̱a̱k. Bikɛ ri̱ŋ tha̱a̱k in ci li̱w da̱a̱k bä. Kiɛ mi ca ŋa̱c in ɣöö thäk mɔ la na yieth ni wän kä kän gua̱n jɛ yɛn bɛ thäk col kɛ thäk bɛ li̱ny ci li̱w cuɔt duundɛ. Kä ciök jɛn da̱a̱r bi rɛl rɔw. Yɛl duŋ ran. Mi wä raan thäk kual kiɛ dɛl kä bɛ luc kiɛ bɛ kɔaŋ ni jɛ bɛ thäk col kɛ thäk dhieec mi dɛl bɛ col kɛ den ŋuan bɛ col. Mi thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn cuɛr ɛmɔ ba kɔak koc ɛ kual. Mi wa cuɛr wä ji̱ kɛ tul ɛ duel ba yɔt ɛ bɛ li̱w thilɛ jɛ cut. Mi lät jɛ ci cäŋ käny ca ram ɛ näk cuɛr bä päl bɛ cuɛr col. Mi wa ley in cɛ kual jek tetdɛ dee tëk mi ɛ thäk kiɛ muul kiɛ dɛl cɛ kual bɛ col kärɛɛw. Mi wä raan kaak bɛɛl kiɛ kaak jiɛn la luɔ̱ny ley kä bi ley lɛ wä räth kä kaak ram dɔ̱ŋ bi ley kaak ram mɔ la wä cam. Bi ram mɔ bɛ kaak mɔ col kɛ bɛl kaakdɛ kiɛ jiɛn kaakdɛ ti gɔwni kɛn pa̱ny. Mi wä raan piny wä cua̱th kiɛ juaac bɛ pal bɛ ji̱th bɛɛl kiɛ rɔny bɛɛl kiɛ bɛ kaak waŋ kɛɛliw ram mɔ cuɛ piny ɔ bɛ cuɔt ɛmɛn pekdɛ. Mi wä raan gua̱n thiekdɛ wä tua̱k yio̱w kiɛ kuak duëël kä bakɛ lɔ kɔl duëël ram mi ka̱n ŋa̱c. Mi ca wään jek bi wään cuɔt kärɛw. Mi ka̱n cuɛr jek bi gua̱n duëël ben gua̱a̱th palä kɛ ɣöö bɛ bi lar mi cɛ tetdɛ kuëŋ nyin amääthdɛ kiɛ känɛ jɛ kuëŋ thi̱n. Mi cäk naath ni raan kä i̱ cɛ thäk kual kiɛ dɛl kiɛ muul kiɛ kɛɛl ci bä riny nyin kɛ mɔ kä bɛ wee duɔ̱n jɛ nɛ. Kä da̱rä bikɛ ben gua̱a̱th palä ram mi wa kuɔth ɛ Kuoth bɛ määth ɛ culä kä kärɛw. Mi wä raan gua̱n thiekdɛ yieen muul kiɛ thäk kiɛ dɛl kiɛ lek dee kɔ̱kiɛn mi ci ley li̱w kiɛ ca moc buɔ̱t kiɛ ca kɛɛl cuay dɔɔr ram ka̱n nɛn. Bikɛ rɔ ben yac nhiam Kuɔth Nhial bɛ cu jɔɔc ka̱mädiɛn ba cu ŋa̱c mi kän ram mɔ tetdɛ kuëŋ kä duŋ gua̱n thiekdɛ. Kä gua̱n duɔ̱ɔ̱rä bɛ yac nhɔk. Cɛ bi lo̱k ci ram mɔ bi lɛ cuɔt. Mi kɔl kɛ jɛ kä jɛ bɛ gua̱n kä duɔ̱ɔ̱r culikä mi camɛ ley ɛ jɛ nööŋ ba bɛ nɛn cɛ mi cam ley ɛ bi col. Mi wä raan ley yɛn kä gua̱n thieekädɛ kä ba ley ɛmɔ moc gua̱r kiɛ bɛ li̱w ɛ te gua̱n jɔ̱ɔ̱r bɛ pek cuɔt kɛ li̱w thop. Mi te gua̱n thi̱n cɛ bi col mi duɔ̱ɔ̱r mi thop ɛ gua̱n yiw thi̱n bɛ pek in la thop kɛ cu ro̱ŋ kɛ cut kɛ ɣöö nyuakɛ jɛ kɛɛl. Ŋuɔ̱t kɛ kui̱ cieŋ ti gɔw. Mi wä raan nyathur mi ka̱n guäär ɛ wut pɛlɛ bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ a kuny in kuën thop bɛ cu kuɛn la ciɛkdɛ. Mi wä gua̱n nyaal ɛ lo̱k kä mɛ nyaadɛ wut ɛmɔ bɛ pek yio̱n ɛ päär kɛ nyin kuën thop kɛ kui̱ nyathur mi ka̱n kɔn guäär ɛ wut. Ɣöö ji̱ nyɔk lat ŋuni. Okay. Lat jaakni ciök kä 7. Please share the video, share the video. Ku video share, ku video share. Video ku share. Ya, kɔn tɛmɛ pal ni yɛn lät kɛ kui̱dun yɛn ɛ te ni̱n tɔ̱. Go̱o̱r ni mɛ bia wä jek. Ya, te ni ŋuan ni go̱o̱r wä dee wä läni, duni wä cikɛ lät pal kɛ kui̱dun kɛ wä bia ni wä liŋ. Lat jaakni ciök 6 kɛnɛ ciök 7. Kɛɛliw go̱n tëë ti bɛl nɛn thi̱n ŋuɔ̱t ti kɛn pay kuën kɔn kä ŋuɔ̱t ti kɛn lät rol te yɛn ji̱ America. Bɛ mi ran mi jiɛk lät ba yɛn kumɛ kä ci America mi gɔrɔ mɛr wec mɛ. Lät jaakni ciök 6 kɛnɛ ciök 7 kueny lua̱a̱ŋ ni da̱ŋ bärɔw. Kɛ ni̱n ti̱ti̱ mëë wä ji̱ kɔaar Yecu mi rëëp kɛn rɔ cu ji̱ Greece go̱ny kɛ kui̱ ji̱ Ibru ɛn ɣöö ca mɛn Jɔ̱ɔ̱n kiɛn tit kɛ dääk mi̱th ni ciaŋ. Cu jak da̱ŋ 12 ji̱ kɔaar Yecu diaal cɔal gua̱a̱th kɛl cukɛ wee ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi nɛy la ruac Kuɔth päl kɛ kui̱ lät ŋuɔ̱ɔ̱ni. Kɛ kui̱ny ɛmɔ mɛnh kä kuanyɛ wun da̱ŋ bärɔw rɛydun ti tekɛ kɛ̈k mi gɔaa kä ci thia̱a̱ŋ kɛ Yiëë Kuɔth kɛnɛ pɛl ti dee kɔn kuany lär kɛ nɛmɛ. Kɔn pa̱ny kɔ bakɔ rɔ la̱th lät palä kɛnɛ ruacni Kuɔth cua ruac in ci kɛn la nhɔk a buɔ̱n kɛɛliw. Cukɛ mɛk ni Stephen ram mi ci thia̱a̱ŋ kɛ ŋa̱th kɛnɛ Yiëë Gɔaa rɔ kɛɛl kɛnɛ Philip kɛ Prochorus kɛ Nicanor kɛ Timon kɛ Parmenas kɛ Nicholas raan Antioch mi ci rɔ riet cieŋ ji̱ Jews. Cukɛ nɛy ti la̱th nhiam jaakni Yecu cukɛ pal kä la̱th a tetkiɛn wänikiɛn. Cu ruac Kuɔth wä kɛ wä nhiam kä cu pek ji̱ kɔaar Yecu rɔ rep ɛlɔ̱ŋ rɛy ji̱ Jerusalem. Cu bööth pal ti ŋuan tekɛ ŋa̱th kap Stephen. Cu Stephen mi ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ puɔ̱th kɛnɛ buɔ̱m ti di̱t ga̱a̱c naath kɛnɛ nyuuth la̱t rɛy nath. Cu tha̱a̱ŋ nath duɔl gua̱a̱th pal mi cɔal i̱ gua̱a̱th nɛɛni lɔr ala ciöt i̱ cɔal jɛ i̱ Cyrene kɛnɛ ji̱ Alexander kɛ mɛn nɛɛni bɛ ki Cilicia kɛ Asia rɛy jiɛc. Ŋak kɛ ŋak nɔm kɛ Stephen. Kɛn kɛ pɛlɛ kɛnɛ Yiëë ruac kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ rot cukɛ tha̱a̱ŋ wun com kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ te wee ci nɛy liŋ nikɛ ji̱th kɔ la ruan di jiäk kɛ kui̱ Muthɛ kɛn Mɛthia. Cukɛ naath kɛn di̱t Juudh kɛ ji̱ gɔ̱rä jiɛc nhial cukɛ ben kɛ jɛ kä ka̱pä jɛ kä cukɛ jɛ nööŋ nhiam luɔ̱k. Cukɛ nɛn kac jɛ jak gɔany kɛ jɛ kɛ kac cukɛ wee wut ɛmɛ. Kä ruac jiɛɛdɛ met pak kɛ jɛn gua̱a̱th rɛl gɔɔrä mɛ kɛn ŋuɔ̱n Muthɛ. Kɔn ci nɛy liŋ nikɛ ji̱th kɔ la ruac ɛn ɣöö ɛn Yecu raan Nadharɛth mɛ bɛ gua̱a̱th ɛmɛ däk bɛ ŋuɔ̱n Muthɛ tëë ca ka̱m kɔn guäl. Min guic nɛy diaal tin ɛn gua̱a̱th luɔ̱k Stephen cukɛ nhiam nɛn ci nikɛ nhiam jɛɛk nhial. Ciök 7 kap Stephen. Kap Stephen ciök 7. Cu bo̱th pal in di Stephen thiec ɛn ruac pay nɛy liŋ ɛ thuɔ̱k. Yuak mi kua share kɛ bä wä kɛ mi bee. Kä guic jɛ kɔ bä nɛy kɔ̱kiɛn ni cop. Go̱o̱r kɛ ciök ɛnɔŋ. Yuak mi kua share kä liɛŋɛ kɛ. Kɛ ruacni Kuɔth lat kä ti. Ci di̱t ni lɔcdiɛn, but liɛŋdiɛn kɛ kuɛn kɛ. Jɛn mɛn di̱t ni yɛn ɛlɔ̱ŋ. Kuakɛ guic kɛ kuakɛ share kä nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ bä kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Ya, ciök 7. Ruac Stephen. Cu bo̱o̱th pal in di̱i̱t Stephen thiec jɛ ruac ɛ pay nɛy liŋ ɛ lat kɛ mɛ thuɔ̱k. Cu Stephen ɛ loc ɛ dämaari kɛ yɛn gua̱a̱ri liŋ ruacdä. Kuoth ɛn buɔy cɛ rɔ nyuɔ̱th gua̱ndɔɔŋdan ni Abraham mëë tëëk kä Mesopotamia ɛ ŋot kɛn ni cieŋ kä Iran. Cu Kuoth ɛ jiök ɛ ben röl kɛnɛ wat ku piny kä wä röl ɛ bä nyuɔ̱th ji̱. Cuɛ jiɛɛn röl Kaldia, cuɛ wä cieŋ kä Iran kɛ kɔr mëë ci gua̱n li̱w. Cu Kuoth ɛ nööŋ röl ta̱y thi̱n tɛmɛ kä thilɛ gua̱a̱th mi Kuoth ɛ ka̱m jɛ ɛ cäŋ ni käth ciökä. Cu Kuoth ɛ la̱r ɣöö bɛ ka̱m mun ɛmɛ la duŋdɛ mɛn kuaykɛ ɛ cäŋ ɛmɛ thilɛ jɛ gaar. Cu Kuoth ruac kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ɛn ɣöö bi kuaykɛ a jur rööl nɛn kɔ̱kiɛn ti bakɛ yak kä bakɛ cäŋ ɛ jiäk run ɛ 400. Cu Kuoth wee ɛn bä do̱r in lät kä thi̱n ala kuany luk kä kɔrɛ bikɛ bi raar kä bikɛ ben pal ɛ wanɛ mɛ. Cu Kuoth ruac mat kɛn Abraham ɛn ɣöö ba cuël ɛn ɣöö cu Abraham ɛ gua̱n Isaac cua cuël ɛ tëë ni̱n bädäk. Cu Isaac ɛ gua̱n Jacob, cu Jacob ɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋ da̱ŋ 12. Cu gua̱ndɔɔŋ kɔn tekɛ tiɛɛl kɛ Joseph, cu ji̱ kök ji̱ Egypt, duundɛ ɣöö cu Kuoth kɛɛl kɛ Joseph. Cuɛ kän kä rikɛ diaal, cuɛ ka̱m pɛl kɛnɛ nhök nhiam Pharaoh kuäär Egypt in di̱i̱t, mëë cuɛ jakä kuäär Egypt kɛnɛ ji̱ dhɔaar diaal. Tɛmɛ cu buɔth tekɛ Egypt kɛnɛ Kɛnan, cua riɛk mi di̱i̱t, cu gua̱ndɔɔŋ kɔn thil mi camkɛ. Mëë Jacob ɛ liŋ ɛn ɣöö te bɛl kä Egypt ɛ. Cuɛ dämani kɔn jak kɛ jölɛ. Kä wee rɛwdɛ cu Joseph rɔ nyuɔ̱th dämani kɔn cua ji̱ gɔal Joseph ŋa̱c ɛ pɛɛru. Cu Joseph raan jak kɛ ɣöö ba gua̱n ni Jekɔb nööŋ jɛ kɛnɛ ji̱ mal diaal ti 75. Cu Jekɔb wä kä Ijip cuɛ li̱w in wi̱ni mɛn gua̱n nɔnɔ kɔn. Cua pa̱nykiɛn luɔ̱c kä Cɛkɛm cua kɛ kuny gua̱a̱th ëë ci Abraham ɛ kɔk kɛ yio̱w kä gaat Hamɔr kä Cɛkɛm. Mëë ci gua̱a̱th mi thia̱k kɛ ɣöö bi Kuoth mëë cɛ la̱r ram la̱r la̱t ɛ. Cu nɛy kɔn rɔ rep ɛlɔ̱ŋ kä Ijip ɛmɛni mëë ci kuäär dɔ̱diɛn mi kui̱ Joseph ben kä Ijip. Cuɛ ca̱p la̱t ni wän wän kɛ do̱ran in kuäär ɛmɔ. Cuɛ gua̱n nɔnɔ kɔn kuɔ̱k ɣöö ba ruɔ̱rkiɛn ba̱ny raar kɛ ɣöö bikɛ li̱w. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua Muthɛ dap kä gɔaaɛ nhiam Kuɔth Nhial cua luëk kɛ pɛ̈th an diɔ̱k duel gua̱n. Mëë ca ba̱ny raar cu nya Pɛro kuany kä cuɛ rɔm ce̱t ɛ gat ɛ pa̱ny. Cua Muthɛ ŋi̱eec kɛ pɛl ji̱ Ijip diaal kä cuɛ buɔ̱m kɛ ruac kɛnɛ lätkɛ. Mëë tëë run 40 cuɛ ben lɔcdɛn ɣöö bɛ ji̱ ma̱a̱r däni ji̱ Ithɛrɛl guil. Mëë cɛ raan Ithɛrɛl kɛn nɛn la̱t jɛ jiäkä cuɛ gɔr kɛ ram ɛ yaak jɛ. Cuɛ col kɛ ni kɛ raan Ijip. Cuɛ car ɛn i̱ bi dämani jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi Kuoth kɛ kɛn kɛ tetdɛ duundɛ ɣöö kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Mëë ruɔ̱n cuɛ ji̱ Ithɛrɛl da̱ŋ rɛw lɛ nɛn gakɛ cuɛ go̱r ni ɣöö bikɛ ri̱i̱c cuɛ wee wuni kɛ yɛn gaat ram kɛl. Ɛŋu cieŋ yɛn rɔ jiäk? Cu ram min na dämanɛ jiäk Muthɛ ɣɔk wee ɛŋa mi ci jakä ruëëc kä luukä kɔ go̱r ɣöö bi ɣän näk ce̱tkɛ mëë ci raan Ijip näk pan. Mëë ci Muthɛ nɔmɔ liŋ cuɛ rɔ bar kä cuɛ wä cieŋ ala jɔr kä Midian ɛn wi̱ni cuɛ gaat da̱ŋ rɛw wä diethin. Tɛm mëë ci run ni 40 thuk cu jiäk nhial päl kä Muthɛ dee dɔaar pɛm Sinai kɛ bäl ma in pɛrɛ but but. Mëë ci Muthɛ jɛ nɛn cuɛ ga̱a̱c kɛ nɛn dee mëë cɛ rɔ tiec thi̱n kɛ ɣöö bɛ guic cu jɔw kua̱n Kuoth ben wee ɛn Kuoth guuru Kuoth Abraham kɛnɛ Isaac kɛ Jekɔb. Cuɛ Muthɛ lath kɛ dual kɛ guicdɛ. Cu kuäär ni Kuoth Muthɛ jiök i̱ wee wa̱a̱r i̱ cieŋ ni ku kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛ cuŋ thi̱n ɛ rɛl rɔ. Ɛn cä yaak nɛn kä te dee kä Ijip nɛn ɛ puc ɛn cä pa̱r in liŋ kä cä ben piny kɛ ɣöö bäkɛ bɛ luäk bɛ tɛm ben jäk kä Ijip. Ɛn Muthɛ ɛmɛ ɛ jɛn ëë ca kɔŋ lo̱k kɛn mëë kɛn ëë ŋam ci jakä ruëëc kä luuk ci Kuoth ɛ jakä la ruëëc kä kɛn kɛ luäk jiääk ɛ nhial mëë ci pɛl kä jɛ rɛy but but ɔ. Cuɛ ji̱ Ithɛrɛl bo̱o̱th raar mëë cɛ nyuuth kɛn ti ga̱a̱c na la̱t kä Ijip kɛn bar tiɛth kɛ dee dɔaar kɛ run 40. Ɛ jɛn Muthɛ ɛmɛ nëë jiök ji̱ Ithɛrɛl i̱ bi Kuoth yɛ jäk i̱ gök rɛy dämuɔɔr mi ce̱tkɛ mëë cɛ jak. Ɛ jɛn ram mëë te rɛy bun ji̱ Ithɛrɛl dee dɔaar kɛnɛ jiäk nhial ëë ruac kɛ jɛ päm Sinai kɛɛl kɛ gua̱n nɔnɔ kɔn kɛɛl. Cuɛ ŋuɔ̱t tëëkɛ jiäk kä Kuoth kɛ ɣöö bɛ kɛ ka̱m kɔn. Cu gua̱n nɔnɔ kɔn ruacdɛ lo̱k, cu jɛ ɣɔaa gekä, cu go̱r mi loc kä Ijip, cu Ɣaarun jiök län kɔn kuth ba kɔn bo̱th. Ɛn Muthɛ ɛmɛ mëë bo̱th kɔn raar mun Ijip kui̱c nɛmɛ cu tuɔɔk jɛ wi̱i̱ pa̱a̱mɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ruath tɛth la Kuoth kä cu jɛ thok muc cu lo̱ckiɛn tɛth kɛ min ca la̱t ɛ tetkiɛn. Cu Kuoth lo̱c jɔk kɛ kä cuɛ kɛ pal ɣöö pal kɛ nyin nhial ci rimɛn ca gɔ̱r i̱ bä guukni. I̱ yɛn ji̱ Ithɛrɛl kän yɛn nöŋ muc kɛnɛ luuri mëë jäl yɛn rɛy dɔaar kɛ nu 40. Ëë cuarɛ pal Kuoth mi cɔal i̱ Molɛk kɛnɛ kuoth ci̱rɛ ni rɛy pan. Kɛnɛ pa̱ny tin cia tɛth kɛ tetkun kɛ ɣöö bia kɛ pal inɔ. Bä yɛ naŋ ni kui̱ Babilɔn. Gua̱ndɔɔŋni kɔn tekɛ kɛɛl kɛ kɛmɛ Kuɔth dee dɔaar ca la̱t ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ nyuɔ̱th Muthɛ cuɛ la̱t ce̱tkɛ ta̱a̱ in cɛ nɛɛni jɛ. Cu gua̱ndɔɔŋni kɔn nööŋ kɛɛl kɛ Jɔcua mëë cikɛ mun do̱r tëëc Kuoth kɛ juɔc nhiamdiɛn ka̱n. Cuɛ dee thi̱n mɛn min Dee-bid. Mëë ci nhök Kuɔth jek kä cuɛ kɛ thiec kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱th cieŋä mi bɛ lät kä Kuoth Jekɔb jek. Duundɛ ɣöö Tholomon ni tɛth luaak kui̱. Cuɛ wee nɛn jɛ ɛn täämɛ nɛn nhial cɛ rɔ lɛp kä te gat ran cuŋ kui̱ cuëëc Kuɔth. Cuŋ kɛ ji̱thkiɛn kum kä cuŋ wak kɛ jɔm di̱i̱t kɛɛl cuɛ kɛ diaal ban kä kɛɛl. Cukɛ jɛ ya̱c raar rɛy wec kä cukɛ jɛ bök cukɛ neen bi̱i̱nikiɛn la̱th nhiam ŋuɛ̈tdä mi cɔal i̱ Thɔɔl. Min bä kɛn Thiben cuɛ pal i̱ kuäär ni Kuoth kɛn i̱ yiëëdä. Cuɛ rɔ ka̱a̱m muaal kä cuɛ wak kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ kuäär cu derɛ mi kuäŋ wi̱i̱diɛn kä mëë cɛn mi la cuɛ li̱w. Amen. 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 Ɣöö nɛmɛ ɛ jɛ ruac lat kɛ kui̱ Thiben. Lat Kuoth ni ɣöö kiɛ Thɔɔl la wut cɔal i̱ Puɔl la ni ɣöö ta̱yɛ ci wut cɔal i̱ Thiben rut. Cieŋ tëëkɛ tëë naŋ ruac Kuɔth raar kä Ithɛrɛl. Ɛ kɛn i̱ banɛ rut bä kɛ ɣöö naŋ ruac Kuɔth raar. Ɛ jɛ ɛn thaŋ weth di wä rɛy wec mi ci ma rɛk. Ɛ kɛn i̱ banɛ rut bä kɛ ɣöö naŋ ruac Kuɔth raar. Ɛ jɛ ɛn thaŋ weth di wä rɛy wec mi ci ma rɛk. Di rɛy wä guam jal ɛn tuɔk thi̱n. Di rɛy wä guam jal ɛn pɛm thi̱n. Thaŋ weth di jal bä kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛ ɛn guam jal ɛn tuɔk thi̱n. Di rɛy wä guam jal ɛn pɛm thi̱n. Thaŋ weth di jal bä kɛ rɛy nhial. Ɛ jɛ ɛn. So Kuoth nhɔk ɣöö ni gua̱a̱th ba ruac Kuɔth ba naŋ raar thi̱n. Naŋ jɛ kɛ wäär, naŋ jɛ kɛ cäŋ nä. Ɛ jɛn cɛ kulɛ ba̱ny kɔn la commission i̱ bia na wä jakä ji̱ kɔaar. Ɛ jɛn kiɛ dee kui̱ nɛy lɛ guic ɛn tɛmɛ rɛy run waŋ mɛ kɛnɛ kiɛ cäŋ dɛɛr ɛmɛ ci nɛy lät kɔ päl. An tha̱a̱ŋ nath tɛmɛ ruac Sudan tin nyur kɛ kɛɛl kɛ la̱a̱t kumɛ ti di̱t ti lät kumɛ. Lakin ci kɛn ɛ go̱o̱r bikɛ tam den ben spend kɛ kui̱ ruac Kuɔth kɛ ŋäc kɛn ɛ Kuoth ɛ jɛn di̱t ni jɛn. Amen. Ɛ jɛn. So nɛmɛ ɛ Kuoth Nhial ɛ yɛ puɔth ɛ yɛn guic diaal kä cuɛ forget ɣöö bi video share. Ku video ku share ku bɛ ram mi nɔŋ bɛ wä lɔk bɛ wä nɛn. Kui̱ny mɔ jɛn go̱o̱r ni ben ni dee ni la̱t yɛn nɛmɛ. Kɛ ko̱o̱ŋ ŋot thaŋnikiɛn amäth mi ŋot thaŋnikiɛn bak wä mi rep. Nɛy kɔn ko̱o̱ bia liɛŋ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Mi tëë mi dee raan lar bä, dee raan cu lar kä kɛn mɛn kɛ ti. Gɔaa lɔ̱ŋ ci lɔc nath tɛth, nɛy diaal te liŋ a thoŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi go̱o̱ri jɛ kunɛ inbox ko ya dee Baibol lɛ kɔk dee kɛ nyɔk ben kuën ko, kɛn yɛn nɛy diaal ti. Go̱o̱ri yɛn luäk ko nɛnɛ ɛn Baibol kɛ thoŋ Nuɔ̱ɔ̱ri dakɛ. Cikɛ yɛn nɛy te kä Western world, gaat ti nyi ŋuan ci kɛn thok Nuääri kɛn liŋ. Duŋni mi ci kɛn liŋ kä online guamɛ. Dee jɔc dee kɛn mi gaat dee kɛn jek. Kui̱c mi lar jɛ nɛy, bi nɛy program bi nɛy nyɔk rialikä, and then banɛ mi rɛl kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. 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 Amen.